Baksat kang rem mana nih? Oh, dahaniफ्राय जाबाय दंमोन। आलाय खिन्थाबाय दं माखौ नायनांगौलाय? भिडिअखौ लालायनो हायो। I understand. Ini udah makan lagi nih kan? Live message dia komen. PCC lu jadi deh? Iya nengah top kok live ah. Hobi semut. Dasu ang naik ini sepuluh. Deh, coba. Dasu live coba. Oh, Rawani aja di ini online dong. Masih ada. Kamu ini ada di kok naik findan ya mah? Ini voice sama dong. Hah? Ini voice sama dong ya. Ini. Oh yang ini. Wah, dari mari. Tadi ke dia perang. Nam ke dia tadi ke dia. Ada uang siang. Nama? Hah? Uang sih. Dan orang nama. Hak lah. Apa yang nang? Harus saya Sliding ya? Ang nơ. Hak lah, aku tua ya. Kita lagi ke. Hasil friend. Boleh. Orang lagi mereka. Itu lagi. Face to face. Masa mu? Yodi. Kemarin setengah lama aku menang nih. Nih ke itu lah anak kentah. Noi itu nih. Jadi keliru nih. Terus sana nggak ada. Masa sahaja nih yang tuh. Tahu nggak yang ya? Ini apa itu? Buruk misalnya. Kamu kena nama boleh sebut. Likur bi đấy mà पैसा थाङो आंनि संलाय नोंनाव लेट थाङोब्रा आंनिया पास जाबाय दं आंनिया माबा जायो mana di sini Lah kosong nih ada mau पैसा juga sampai mana ya live share ada dong. Sudah video agar bina masih masuk ada angwe ada angwe ya time dia boleh angni apa fix gana सानफ्रामबो लाइभ हरबाय थाबासो इखिनि टाइमावसो ओंखारगोन सब दा भिडिअआ ओंखारलायखांनायनि उनाव आपल'ड जानायनि उनावसो नुसिगोन सबबो ओइ राहुल लाइभ नायलाय दसे रोहित रोहितआलाय ada tawar tawar मोनाखै Rohida 60 आरो 9 सास गैया लसै सास गैला चार्जार लाबोआबा जानाय नङा मानै आं मोनसे लासिनो खावलायनो बिदि लाइफ नायलाय नोंनिल' फै जों गेटआव थांनि गेटआव बरियानो सम होननानै फैया जोंनिया नै मोनाबिलिनि देंखो मोना मा होनो आलारि बाथि सावदों फुरा गेटआव समायना नुथारदों आरोना
सलायाखै ना आं भिउखौसो खोन्थादों ना खालि भिउखौ लाइटखौ माने लाइटखौसो मोजां नांदों आरो ना गोजांनायजों कपि जुबायलै आंहा ओंखाया नै जोंहा पुरा फट' गाखोनो एकदम माने रेडि आरो ना फट' गाखोनो एकदम मालाय पस्ट होबाय दं सब इन्स्टायाव पस्ट होगोन आरो ना नै जोंहा एन्जरा नै माखौ लाजिदों जाम्बा इउटुबाव नुगोनलै नै जोंनि बाथौ फुजानि बेनारा आरो गेटखौ खोन्थानि र' गेटखौ खोन्थानि आरो ना गोजाननिफ्राय ओइ दखाननि दिमाखाया इउटुबाव थांजोबगोनलै नोंसोरो वन प्लस आइदो जावा आइदो यूट्यूबर साबी हा आइदो कल देखा भाई लाइव दिया सुसा है लाइव tuh जा भिडिअ थांसै नोंनिफ्राय नायदोसै आरो भिउखौ ना दुइजन साब्रै फैदोंमोन थांबाय आरो नै जा नायलांदोल' ओइ गाना मा नैखौ नाय भिडिअ बानायना मोनाखै नै जादे आं बुंखाबाय आं आङो लाइभ आगारदों दे बाबु गोजांनायसो मोनोलै थांसेयानो नामा थांसेयानो फैला आरो थांसै थांसेयानो नोंसोरो इमान थाबनो थांजोबायसो गासिबो जोंनि नै बस माखाया नै डिफेन्स खोन्था खोमसि नुदो डिफेन्सनि बे लाल टुपिनि स्टारनि नै लादेना आर्मियो Kamando, udah jos. Ini distrik clear makanya kemsi nuane muka mah. Rohit mana orang kalian? Hah? Sar? Rohit mana? Rohit. Oi, seru sih ada yo. Hey, yo. Jadi ancam banget deh, sekar. Ibu. Arik lan. Masa ke sini? Sar, orang di berada di sini lah. Ini mama nih itu. Oi, mama nih yo. Aku jadi nih ru. Masih yang. Sama lain bedanya. Aku bayang lo. Video này lấy watch temper này phải ra sinh ra. Có phải em nào đấy. Ôi em đen cái anh này. Ai ra không phải hosla năn này. Live này lang live agar deh. Gimana sih, Bay? Ini manusia mundur. Bar dengar. Bar ini nomor 2 bar.
Oh. Oh, nih gunungnya ke sana bro. Iya guna. Oi, साथीको जोलालाई ओइ साथीको जोलाइन र Ye, cái này này. Yeah guys, này dừng ăn này. Dừng ăn YouTube đi. Ada देखा वाला वीडियो Hey guys, ye. Ơ saya này họ này. Đừng có ra này. Này thả. Ăn đi cái này. Sorry. Mithegia. जोंनि नै इउटुबारा जोंनि फैदों दासो दे दान्दिसे समाव जोंहा फट' गाखोनोसै ना दाहाय नुलायसिगोन लाइभखौ दे नाइस मायदों जागोन